Ababwatani korwa sekiombe getenerete kanisa imense ya Kenya, National Council Churches of Kenya anigo baumirana n'abantu bamenyete no borema nabo igo bali ababwate umuchando gose bali babiri bawetira umuchando w'ekisegi kyegenga umuyaga ogosomuro beri okorekana ase kanisa ya Getembe Church of God me county ya Kisii ase bakwanira amangana ao ayo abantu abawetira na gukwanira chinchera kibwenete kobekwa iri okoenekia buna emechande yaberege koera muri kyeto Mildred Momanyi norobati urwasenchira y'ubwime ebikore by'ekinsegi kyangano kombigo kw'abantu bale no borema ime ya Kenya nigo bgendrete ase korengana no botuki nigo abantu abange bagwechaya nabande kwerusia obogima egente byombe ao byagikeire na likalyaye koliya chinchera chindonge cyokogayana ekiombe kya National Council of Churches of Kenya gose NCCK nigo baumerana amona abantu babwate oborema na balia bakorwania chinsegi kya nyomba elyo gukwanira chinchera baratie kirabwatiwe elyo kwegendereria ase amagima abo omorobelyo okoreka ase kanisa ya Getembe Church of God ekegenga gitekenene ese ritukoria rero no gotema kurigerera chinchera ao turanyare gokonya abaminto eli banyare kwegerera na barabu ase binyoro ndamachiko nara ye katiba nene ya Kenya namachikande yense kangabwente kurigereria abakoreri bo muntu bwato barema gokwana nabalikia mangana nigo batebire amakongu ali bagwetera amatuka mange twarorire abantu abange bakogenda bakoye guchikad kiri cyokoro kinga umuntu nabwato barema gete ekiri kiko bakonye especially ko ba relieved from taxes yaikirase abantu batabwatyo barema bakoye guchikadi eki naende banyora opportunity konyora chigasi au chibwen chirengete abantu babwato barema like kuna watoto ambao unapata wako raped na wakisha peleka report then our party and support. Kuna ile fear like fear of losing family or fear of losing marriage ama fear like atanyongwa so twanyora abantu abankonyora baro muchando monene ekerbago bakunyara kuligi obokonyi au sichobisi au gosekera bachire sinya gitari because mbali konyara konyora the friendly services waigo nigo bakwana chinchera chiria barachi kubwatia elyo kwegendereria asa magimabo akera lituko akonywe socially economically na aba empowered politically boigo because okonyoranga chi county chinyinge nchiachora abantu babwato barema gochese chi national assembly cha chi county assembly chabo yotwanyoranga nchiro chitachora Kisii county nebwate bake ase chinga kecho nigo basaba eserikali ko banyora ase kerabisi gotwara omonto gotumeka ebyorokererio gose sign interpreter elyo bali batali koigwana gokwana gokonyeka Kisii County Government tulikuwa tunaomba tukwe supported. Kuna watu ambao pale mashinani ambao wana undergo a lot of GBV ambao hawafikiwi. Nyinyi toa ulemavu nyumbani upeleke shule. Kuna jambo inatendeka kwa ulemavu pale nje ni kwamba mwenye punguka akili kidogo mzazi anaona kama hiyo mtu amerogwa. Sio hivyo hospitali ya Kisii umosike mheshimiwa Simbarati wanyare kurigereria mangana ya barema bali babwato barema ginko ripota ya Egetaseni Kandizi TV letaliane Mildred Momanyi.